Munata marka masinaka, kunjamakisa wasitata arunt'asipxañäni TV Perú taypitpacha ukakipkaraki Nacional FM uka taypinakata, kunjamakisa jukpacha marka chiqawjitanakanwa akiri Perú suypachana arunt'atapxarakta jach'a munasiña chuymampi. Kunjamati jichha qantatixa mayskhama llakitakiw mantant'anipxarakta. Llaqta masiykuna, runa masiykuna, sumaq pacha illalikachun, imaraqtinchus wayqichanchis Denis Humberto Mamani Gutiérrez, paymin janaq pachata ripun, hinaspa uj chikan sinchi llakisqan, mana chayman uj chikanchu, sinchi llakisqan tarikunchis, panay. Sumaq pacha paqarikachun qampaq. Imaynallan kashanki, turay Walter, imaynallan qankunapis, turaykuna, ñañaykuna, hatun napaykuyta kay tutamantampi qankuna chaskirikamuychis, hinapunitaq iskay nuqaykuqa nishu llakisqa karimuyku kunan tutamantampi, chaqay Puno sullk'a suyupi ari, ancha kay qhichwa simita t'ikarichiq ña ñawparikapun kay pachamanta, rimaykushanchis turanchis Denis Humberto paymanta. Ichaqa kaymantapacha llapa yawar masinkunata llaki sunquykuta nuqaykupis mask'aykuyku, hinaspapis turachay kallarqantaq riki kay, imanisuntaq, kay terremoto nisuncha riki, chaykunapis llakiymin karishallantaq turachay. Chay llakiywan nuqanchis kunan p'unchaw willakuykunata qallariykusunchis. Munata marka masinaka, ukhampixa qallant'apxañäni wasitatsa kipka jilata Denis Humberto jupawa jakawipxa tukt'ayxarakitayna, paymin janaq pachata ripun, anchatan kallpacharqan qhichwa rimayninchista, munasqay wawqipanaykuna. Chayrayku yawar masinkunaman hinallataq waj masinkunaman ancha sumaqta kaymantapacha sunquchasunchis, panachay, imaraqtinchus payqa astawan janaq pachamanta kallpachamunqa kay qhichwa rimayninchista hinallataq kawsayninchista. Jilat kullakanaka, ukhamaxa qallant'apxañäni nayraqata yatiyawinakampi sarantapxañäni kipka jiwasanaka wakichäwi taypitpacha, janicha, nayaw qallanta nayraqata, kullaka. Ari turachay, chikañjma nuqa kutiykamusaq qhichwa siminchispi willakuykunata mast'arinapaq. Jiwasanaka wakichäwimpi ukhamaxa sarantapxañäni. Munata marka masinaka, yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni, kunjamati TV Perú uksa taypitpachxampi yatiyawinakaxa utjakipuniwa. Pacha unxtawiwa utjarakina akiri Lima marka chiqawjitana, walja chiqawjitanakanwa jan askinakaw utjawarakitayna, kunjamapunisa juk'ampi yatxatapxañäni. Necesitamos ayuda acá en Villa María del Triunfo, Esperanza. Kunapachanti uraqisti khatatkarakitayn uka qhipat ukhamanakasti utjkarakitayna. Kawkhati yaqha markanakarus jaltaskarak uka chiqanwa. Akham jalartawinakasti utjkarakitayna. Familia, por si acaso estoy bien, ¿ah? Mira, justo estaba bajando de la escalera de... Sí. Uka chiqan khitinakati ukankapkarakitayn jupanakasti llakitas jaqhatasipxarakitayna. Uka chiqan mayniw aka jamuqanaksti apaqkarakitayna. Mä pacha qhipanakat kawkhanti Lima markatsti jaltaskarakïna. Mä yatiyaw apsupxarakïna. Ukat qhanañchapxarakïnwa inampi yaqha markanakarusti jaltaskarakitayna. Ukhamas sinti jan kust'awinakasti janiw utjkarakitayn sasinwa yatiyasipxarakïna. Suxta ch'amampi uraqisti unxtkarakïna. Ukhamas Miraflores chiqan kawkhanti aljapkarakïna. Ukan qhanpachapunirakïnwa aljañanakas inakiw jalartankarakitayna. Aka jamuqanakasti uka aljañ manqhan apaqatäkarakitaynu. Inakiw uka chiqan sint uraq khatattipansti botellanakas jalartxarakitayna. Ukhamkikparakiw kunanakti aljapxarakitayna. Ukanakas uraqirus jalartkarakitayna. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni. Costa Verde sata uka chiqawjitanwa akiri Lima marka chiqawjitanxa kunapachanti pachaxa unxtanaxa ukapachanwa ampi kipka alltapiwinakawa utjarakitayna. Alliqtawinakaw utjarakitayna. Miraflores marka chiqawjitanxa yamakisa qaqanakaw jalaqtarakitayna. Awtut jakiwjita chiqawjitanakaruwa. Kawkchapi awtunakati uka chiqawjitan jaqhatasipxaraxa jank'akiw apsxapxarakitayna. Larapa qutasa misturikispaw sasina. Qhiparuxa Marina de Guerra del Perú sata uka taypitpachxa larapa qutatxa umaxa janiwa misturkaniti sasinwa yatiyanxapxarakïna. Kunapachanti pachaxa unxtaskanaxa, ukapachanxa jilat kullakanaka Samuel Rota, Proética taypina p'iqt'iripawa TV Perú taypinxa aruskipaskarakïna. Ukapachanwa uraqixa unxtarakïna. Ukchikamaxa kipka urxtiri jamuqanaka apaqt'iriwa TV Perú taypitpachxa pacha unxtawxa apaqt'arakitayna. Enrique Chávez yatiyiristi Susi Jujumpiki, k'achata kunarak lurt'apxañäni. jan simtxa t'ijnaqapxañäniti, sasinwa jupaxa mayt'asirakïna. Kawkchapinakatï TV Perú taypina irnaqasipkänaxa jupanakaxa anqäwjitaruwa mist'apxarakïna, kunjamaruti mayt'atäkixa, ukhamaruw jupanakaxa phuqhayapxarakïna. Munata marka masinaka, yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni Fuerza Popular uka taypitpachxa habeas data ukwa luqtapxaraki. Kunjamatï ONPE taypiruxa jilat kullakanaka, kipka kawkchapi markachirinakatï jichha payïri chhijllawina jaqurixa sarawapxataynaxa jupanakana sutipa, uka kipkaraki jiruntawinakapa ukatsa luk'anu limt'awinakapwa mayt'apxaraki. Kunjamapunis akiri yatiyäwixa juk'ampi yatxatapxañäni. Jan khust'awinakasti utjaskapunïnaw sasin aka payïri chhijllawitsti luqtasipkakitayna. Fuerza Popular taypit habeas data mayipxarakitayna. Uka taypit kunjamas suxta urunakansti junio phaxsit phuqhaskarakitayna chhijllawimpi. Ukanakatsi yatxatañ munapxarakitayna. Keiko Fujimori Twitter taypitwa yatiykarakitayna. Kunjamatï waranqa waranqa Perú suyun utjirinakaw yatiñsti munapxi sasinwa qhanañchkarakitayna. Chhijllawit yatisiñasti wakisipuniw jan askinakata, sasin Jurado Nacional de Elecciones taypirusti ch'atantapxarakitayna. Fuerza Popular taypit arxatiripasti janiw ukanakata pruebas ukanakampisti luqtkarakitaynti. Walja actanakan regintawinakasti mayjt'atäkan sasinwa yatiyapxarakitayna. Ukhamkikparakiw yaqhipanakasti yaqha lant chhijllapxarakitayna sasin sapxarakitayn, ukhamas actanakasti mayjt'atäkänaw sasinwa uka taypitxa mayipxarakitayna. Uka taypit sutinakampi, DNI jakhumpi. Ukhamkikparaki regintawinaka ukhamas huella digital ukanakaw maytarakispa. Ukat uka tuqit Roberto Pereira yatxatiristi qhanañchkarakïnwa. Ukham mayiwinakampi chhijllawinakatsti janiw mayjt'ayatäkaspat sasina. Ukchillkamaxa Carlos Rúa jupasti sullkasunakana p'iqt'irinakana p'iqt'iriparakiwa. Kipka Pedro Castillo khititi sarkixa aka urunakanxa mallkhama utjatañapatakixa, juparuxa pä ansasa pusi kuti ukhama mathapiwiruxa jawst'ayataw Qusqu markanxa jichha 25 urunaka saraqiri akiri manat'aqa phaxsinxa sasinwa yatiyaniraki. Asamblea de Gobiernos Regionales taypit p'iqt'iri Carlos Rúa qhanañchankarakïnwa. Pedro Castillo jawsayapxarakitayna Cumbre de Gobernadores ukan chikt'kañapatak Cusco markana. Ukasti 24 urun ukhamas 25 urutakiw amtatakaraytayna aka phaxsitaki. Ukhamkikparakiw yaqha tuqitsti qhanañchaskarakïnwa, llika taypit niyak yatiyapxarakïna. Aka markatsti niy atipirjam ukhamas kunjamatix ONPE taypitsa qhanañchapxarakïna. Chhijllawit niyas q'alas jakt'askarakitayna. Ukhamkikparakiw yaqha tuqitsti qhanañchapxarakïnwa Keiko Fujimori janiw jawsayapkarakitaynti. 18 urunakan llamaya phaxsitsti jawsayapxarakitayn, ukatsti janiw kuns kutt'aykarakitaynti. Ukhamas yaqha tuqitsti Ayacucho sullka suyu p'iqt'iristi qhanañchaskarakïnwa. Jawsayäwinakasti kunjamatï llika taypits Castillo tuqitsti yatiyapkarakitain, ukat ukham amuynuqapxarakitayna. Ukhamkikparakiw kunapachanti aka mathapiwisti qallantaskarakin 24 urun junio phaxsita. Ukatakisti Francisco Sagasti jiliri p'iqt'iris jawsayatäkarakitayna. Ukat 25 urutakiw Pedro Castillo jawsayaskarakitayna, ukatsti janit'aw kuns yatiykarakitaynti. Ukhamkikparakiw qhanañchaskarakïnwa kunapachanti JNE taypita Keiko Fujimorti atipirjama yatiyapxarakispa. Ukat mathapiñas jupampi thaqhaskaniw sasinwa qhanañchapxarakïna. Yaqha tuqit yatiyasipxarakïnwa aka ñanqha urunakan sullka suyunakat uñanuqañasti wakiskiw sasina. Ukhamkikparakiw qhanañcht'apxarakïnwa Inti Raymi phunchhäwitsti uka mathapiwix yaqhäkarakitayna. Ukchikamaxa Violeta Bermúdez, ministro p'iqiñanakana p'iqt'iripasti kawkchapinakati panipaxa mallkhama utjatapxañapatakixa sarapxixa janiwa kawkchapirusa Inti Raymi phunchhäwitakixa jawsayatäkiti sasinwa sarakïna. Kunjamti Jurado Nacional de Elecciones taypitxa saripxanixa ukawa suyataski sasinsa phuqhacht'anirakïnawa. Naskarakis janiw alcalde p'iqt'irisa Gorisa jiwasas janiw nanakax mayniwa jichhawirus jawsuyapkti. Gobierno de Transición y Emergencia anchita chhijllaw pachata kawkinsa chika chikapxtwa sasin qhanañcht'anïna. Violeta Bermúdez ministronakana p'iqt'iripax ejecutivo janipuniw mayni candidatur wakichasiriruxa Inti Raymi del Bicentenario phunchhäwiru jawsapkti sasin uñt'ayäni. Jichha 24 saraquru turismo Cusco sullka suyuna ch'amt'asiñapatak lurt'asiskiw sasin qhanañcht'anïna. Gobierno de Transición y Emergencia janiw ukankanat, janirakiw mayni candidatompis mathapiskarakïnat, nanakax kawki chiqans chikchikapxapunt. Ukhamasa jan iyawsata grawatanakata Claudia Cornejo, ministra de Turismo y Comercio Exterior, jupatsa jan walt'atapatsa arsurakïnaw. Mä jaqix uka yatir utat mä ministraru jawsuxa, ukat jan jiskt'asis grawataynax. Mä machaqa planta de oxígeno proyecto Legado de los Juegos Panamericanos Lima 2019 churatawa, sasin uñt'ayanïna Bermúdez ministronakan p'iqt'iripaxa, Sagasti jach'a jiliri mallkuxa mayniru churañataki wakichasiskiw sasin qhanañcht'anïna. Sumakt'apxañän ukat Jurado Nacional de Elecciones irnaqäwipan tukuñapatak jaytapxañän, janiw kuna pachasiñas utjkit, ukhama jan walt'äwinakat. Jach'a yatxatirinakat chhijllawit yatxatäwinakapat, ukhama satanakapatsa yäqañasaw. Ministronakan p'iqt'iripax janira gobierno qalltkasina 63 plantas de oxígeno Perú suyusanpach utjänaw, jichhax 240 jila samaqiñ phuqt'irinaka utjiw sasin uñt'ayanïna, ukhamas mayri samaqiñ inuqirixa Pacasmayo markawjitankiw, ukaw 170 metros cúbicos akir samat mä pachan inuqt'aniw sasin uñt'ayanïna. Kawkchhapi 7 wawanakati comorbilidades sata ukanipxixa jupanakaru vacuna qullanaka p'itat tuqayapxañäni sasinwa Oscar Ugarte K'umar Jakañataki p'iqt'irixa yatiyaniraki, kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. COVID-19 usuru atipxañatakixa q'axwayn tawaqunakax 12 maranita 17 marakama, síndrome de Down, hemodiálisis, katuqirinakax yaqha usunipxchisa, vacunawit plan ukankapxaniw, yatxatäwixa Oscar Ugarte K'umarañ tuqita ministrota qhanañcht'atänaw. Ukham khusa yatiwixa DIGEMID Pfizer farmacéuticata, ukham 12 maranita jila q'axwayn tawaqunakar vacunañataki iyawsatata chiqpachaw uñt'ayanïna. Mayni sullka wawanakaxa akiri tamankatanakapata vacunawipa 100-rus vacunt'asipxani, uka suyt'asipkañapaw. Ugarte ministroxa kipka 200000 dosis sapürun vacuna qulla p'itanuqatapata, ukhampachaw sarantasiskakiniw sasin qhanañcht'anïna. Ukhamasa 58 maranita 59 marakamasa jichha viernes uruta vacunatäxapxaniw sasin qhanañcht'anïna. Ministroxa Santa Rosa qullañ utana Pueblo Libreta jist'arasina ukhama ñanqha usumpi pïkatatanakarusa yanapsuñataki ukatpachaw arsunïna. Instituto Nacional de Salud uka taypitpachxa kawkchhapi mayjt'ata coronavirus usupunisa sarnaqaskixa, jupanakax qhawqhapunisa ukanakwa yatxatapxaraki, kunjamapunisa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Niya mä phaxsit nayrikipasa Instituto Nacional de Saludaxa Vigilancia Genómica Perú suyusanpacha variantes kasta kasta COVID-19 usuta kawkchhapinakas utjpacha yatiñatak lurt'askiwa. Ukhamas Víctor Suárez Instituto Nacional de Salud taypita p'iqt'irixa Perú suyusaxa C37 jan ukaxa Lambda sata variante kasta kastata jilpacha aqantatawa, niya 10%-raki brasileña variante kasta kastataw sasin uñt'ayanïna. Delta variante kasta kastata paniniw Arequipa mä wila masi taypin pïkatatäpxiwa, ukat amtatanakasa wakït'ayapxi suri chiqawjitan sasina qhanañcht'anixa. Instituto Nacional de Salud taypita ensayos clínicos lurasiskiwa, ukakipkaraki científica yatxatäwisa uraqpachana lurt'asiskiw sapa vacunata, ukhamas vacunawit plan ucht'atañatakisa. Ukhamarjamawa Pfizer vacuna qulla 12 maranita 15 marakam wakït'ayapxiw sasin qhanañcht'anïna. Tacna sullka suyu chiqaru purintapxañäni, kawkchhapi markachirinakatï 55 maranita jilirinakapxixa jupanakaruwa vacuna qullanaka COVID-19 usutakixa p'itantuqapxaraki, ukchikamaxa Chimbote chiqanxa kawkchhapi markachirinakatï irnaqirinakaxa mutuña utana irnaqapxixa jupanakaruwa vacuna qullanakxa p'itantuqapxaraki, uñjapxañäni. Vacunasiñampi Tacna markansti inampi phuqhapxarakitayna. Uka chiqan khitinakatï 55 maranitsti jilanipkarak jupanakaw aka ñanqha usutakisti vacun katuqapxarakitayna. Ukhamas qhanañchapxarakïnwa viernes urukama uñjaskañapatakiwa jitxatayapxarakitayna. Payïri vacun uchkañampisti kimsaqallqu chiqan phuqhapxarakitayna. Dirección Regional de Salud taypitsti qhanañchapxarakïna jichha 24 qhipapachanakansti 90-niw jiwapxarakitayna, ukhamas 78-niw ñanqhsti katuwapxarakitayna. Ukhamas taqpach markachirinakarusti uñjaskañatakiw mayiskarakïna. Piura markansti uñjapxarakitaynwa bomberonakampiru. Ukham kikparakiw colegios profesionales K'umar Jakawi taypit uñjatapxarakitayna. Khitinakatï uka chiqan vacun katuqapkarakitayna jupanakasti Centro de Rehabilitación Profesional y Social uka chiqakamas puripxarakitayna. Chimbote markan Instituto Nacional Penitenciario uka chiqan vacunasiwisti phuqhaskarakitayna. Uka chiqan 197-ni khitinakatï askpach aka ñanqhats irnaqapkarakitayna jupanakaw uñjatapxarakitayna. Jutiri urunakan 60 maranitsti jilaninak khitinakatï mutuñ utankapxaraki, jupanakar uñjañas lup'iskarakitayna. Puno sullka suyu chiqaru purintapxañäni, K'umar Jakañataki p'iqt'äwipa taypitxa COVID-19 yanqha usumpi piyant'iyasiwi uka kipkaraki aka yanqha usumpi jiwäwixa jithiqaskiw sasiwa yatiyaripxaraki. Ukchikamaxa Junín sullka suyu p'iqt'äwipa taypitxa 112 ukhama samana imañatakiwa sumpachxa munat jilat kullakanaka ampi jaqhat'apxarakitayna. Uka kipkarakiwa suxtawa qullanaka imapxañapatakixa ukasa jaqhatatäkarakiwa, kunjamapunisa yatxatapxañäni. Niya mayri semananakasti Puno sullka suyutsti yatiyapxarakitaynwa 16-ni jiwatanakaw sapürusti utjkarakitayna aka COVID-19 ñanqha usumpi. Ukat jichhasti ukanakasti sumat jithiqkiw sasinwa qhanañchapxarakïna. Uka taypit director regional de salud Walter Oporto qhanañchkarakïnwa. Ukat DIRESA taypitsti yatiyapxarakïnwa pusiniw jichha qhipanakasti jiwkarakitayna. Ukhamas yaqha tuqit qhanañchapxarakïnwa aka ñanqhampi pïrinakasti sumat sumat jithiqtaskarakitayna. 166-niw jichha qhipa 24 pachanakansti katuwapxarakitayna. Junín sullka suyu p'iqt'äwi taypitsti suxta ultraCongeladoras ukanakasti churaskarakitayna. Ukanakasti 300000 Pfizer vacunanak mantirikarakitaynwa. Uñanuqaskarakitaynwa 70 thayar uchaskañapataki. Uka yänakasti suxta provincianakaruw uka sullka suyutsti purt'ayaskarakitayna. Ukhamanakasti lup'inuqaskarakitaynwa vacunasiwimpisti phuqhaskañataki. Ukham kipkarakiw p'iqt'irinakasti 112-ni concentradores de oxígeno churapxarakitayna. Ukanakampi usutanakasti uñjaskañapatakisa. Ica markan vacunasiwimpi khitinakatï usuripkarak jupanakarus inampi uñjapxarakitayna. Yatiyasipxarakïn kimsaqallqu chiqanwa phuqhapxarakitayna. Dirección Regional de Salud taypit kunjamatï amtaskarakitayna. 18 maranit 28 marankamaw usurinakax uñjatapxarakitayna. Ukhamas aka nayrïri uñjawinsti 1626-nitakiw lup'ïtäkarakitayna. Ukhamas Ica, Pisco, ukhamas Palpa markan chikt'askañatakiw uñanuqaskarakitayna. COVID-19 usutaki vacuna qullanaka p'itantuqayawixa juk'ampi ch'amanchataskakiwa. Arumanakawa utanakaruxa purt'apxaraki vacuna qullanaka ucht'apxañapatakixa, kawkchhapi markachirinakana. Kipka sapxañäni wawanakapatï, jupanakamp jaqhatt'asipxi ukat vacuna qullanak katuqt'apxatayna jakiri markachirinakaxa wawanakapaxa pay suma sasinwa sapxarakïna, TV Perú taypitwa apaqt'atäkarakïna. Jayllintarakt ministerio taypirusti vacunasiwimpi ch'amanchapxipana. Olga 70 maranixarakitayn jupasti payïri vacun aka ñanqha usutakisti katuqkarakitayna. Ukhamampi yamapt'askañapatakisti Breña chiqaruw purt'apxarakitayna. Utat utaruw purt'asipkarakt amtanakampi phuqhaskañapatakixa. Uñjawinakasti ch'amanchaskarakitaynwa chuymaninak uñanuqkasina. Jupanakasti jan unxtapxañapatakisa. Ukhamas qhanañchapxarakïn vacunañatakisti pachanaks jitxatayapxarakitayna. Arum chiqaruw ukham phuqhawinakasti ch'amanchaskarakitayna. haciendo a esta hora. Anchhit pacharusti phuqaskarakiw kunjamas uñjañaw wakiskarakixa. Jichhanakasti khitinakati 60 maranitsti jilanipkarak jupanakarusti uta chiqaruw uñjapxarakitayna. Ukhamat kawkhanti vacunasiwinakasti phuqatäkarak uka chiqanakarusti jan puritäkañapatakisa. Ukat k'umar jakawi taypitsti mayt'apxarakïnwa taqpach markachirinakaru, 113 jakhu taypit jawsasin yatxatapxañapataki. Ukhamaw aka ñanqha urunakansti irnaqapxarakitayna. Monsefú chiqaruw purt'apxañäni, akïrixa Chiclayo markanwa jaqhatasiraki. Policía jaqinakaxa uksa chiqanxa wajcha wawanakarwa yaticht'apxaraki. Kunjamati yanqha usuta suma jark'aqasiwimpiw jupanakaxa khuswa yatichapxaraki. Policía taypit Monsefú markansti napiw ch'amanchapxarakitayna jupanakasti yatxatapxañapataki. Uka chiqansti mä qut wawanakaw aka ñanqha urunakansti yamapt'atapxarakitayna. 15 wawanakaw Nazareno chiqansti yamapt'atapxarakitayna. Uka markasti Chiclayo markan jaqhataskarakix ukhamas qhanañchapxarakïnwa. K'umar jakawin amtanakaparjamaw phuqapxarakitayna. Yatichäwinakasti uka irnaqäwi uta taypitwa ch'amanchataskarakitayna. Ukhamas pisi pisin utjapxipansti isinakampis yamapt'apxarakitayna. Ukhamas yupaychañ uta taypitsti Monsefú chiqarus yamapanakampis purt'apxarakitayna. Ukhamkikparaki policianakas yatichañs ch'amxatapxarakitayna. Ukhamanakasti ch'amanchaskarakitaynwa wawanakasti aka ñanqha urunakan jan qhipartapxañapataki. Jupanakasti inampi yatxatasipkakiñapatakiw uñanaqapxarakitayna. Ukchikamaxa Guillermo Bermejo jupasti machaqa kamachi chhijnuqiriw munat jilat kullakanaka, jichha 30 urunaka saraqiri akiri mara t'aqa phaxsinxa jupana t'aqawipaxa nayraqataru sartayataskakiniwa. Akirinxa mä jamasata kipka yanapt'asirimpi, uka kipkarakiwa payarakiwa colaboradores eficaces sata. Akirinakaxa jucha arktaña uta taypitaw. Jupanakawa ukuruxa yanapt'asipxarakini. Kipka Andrés Churampi jucha t'aqiriwa. Jupaxa Segunda Sala Penal Superior Nacional Transitoria uka taypitarakiwa. Jupawa jawst'ayarakitayna aka jucha t'aqawitaki. Uka kipkarakiwa payuru saraqiri willkakuti phaxsinxa ukurutakisa wakicht'atäkarakiwa. Ukatakisa jupaxa jawst'ayarakitaynawa. Akiri t'aqawinakanwa yanapt'irinakaxa arsupxarakini. Guillermo Bermejo machaqa kamachi chhijnuqirixa Perú Libre taypitarakiwa. Jupaxa kipka Sendero Luminoso jaqinakampiwa chikanchasispa sasinwa juparuxa yatxatasipkaraki. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni, jichhaxa Qusqu chiqaru purt'apxañäni munata marka masinaka. Kawkchhapinakati Inti Raymi phunchhäwi sartayapxixa jupanakaxa yanqha jawq'a jaqinakaw jan askinakwa lurasipkaspaxa sasinwa yatiyaripxaraki. Jichha 24 urunaka saraqiri akiri mara t'aqa phaxsinxa ukuruwa akiri wakichäwixa sartayatäkarakini, ukatxa jaqinakaxa uka chiqaruxa janiwa mantapkaniti. Ukatwa akiri jaqinakasti yanqha jaqinakaxa internet taypitwa 241 dólares ukhamwa qullqa apsusipkaraki. Uka chiqaru sarañatakixa ukaxa janiwa chiqapäkiti sasinwa yatiyaripxaraki. Kipka agencias de turismo sata, markat markat sarir jaqinakarusa, janiwa ukanakampixa sallqayasipkätati sasinwa uka chiqatpachxa mayt'asiripxaraki. Inti Raymi wakichäwisti, uka taypinxa 800 actores sata jupanakaw chikayt'asipxarakini, ukatsa TV Perú taypitpacha yatiyätäkarakiniwa. Akiri yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni jilat kullakanaka, TV Perú taypitwa khiyasa Qusqu markaruxa purt'apxaraki Inti Raymi wakichäwixa kunjamapunis sartayatarixa jichha 200 mara phuqhantawinxa yatxatt'apxañäni. Cusco sullka suyuta jach'a phunchhäwipaxa Inti Raymi del Bicentenario tata willkan phunchhäwipa uraqpachatakis ukhamaw sutist'atäna. Jukpachan uñjt'añatakis akir phunchhäwixa jichha 24 saraq uru junio phaxsita, mä tama equipo técnico TV Perú yatir utata Cusco sullka suykamaxa, ukham sumpacha uñt'ayañatak purixiw. Awya Yalpachata kunayman sullka suyunaka, ukhamrakiwa 180 yatir utanakasa uñt'ayanirakiniw. Inti Raymi del Bicentenario phunchhäwinxa 400 actores kipk luririnakaniwa akchapirixa Complejo Arqueológico de Sacsayhuamán chiqawjitani lurit'asiniw, kawkhitan anchhitaxa ensayt'asipkiw. Phunchhäwixa jukpacham tatanakampi ikatasiñataki phuqt'asipkiw, mayni yaqhawjitanakaxa Templo de Qorikancha, ukhamasa Plaza de Armas ukawjitankarakiniw, kawkhitan juk'anikiw uñt'apxaspa. Phunchhäwinxa ministronakasa akankapxarakiniw, ukakipkaraki Cusco chiqata iqt'irinakapampisa, jumasa TV Perú yatir utatpacha, ukakipkaraki llika llika taypinsa redes sociales, proyecto especial Bicentenario taypinsa uñtarakismaw. Paracaidismo jalnaqt'äwinakampi, ukatsa yaqha suma lurt'äwinakampi, murat jilat kullakanaka, Sinchis de Mazamari, jupanakawa mara phuqantawa uruqt'apxarakïna. Akiri taypinxa César Augusto Cervantes Cárdenas jupawa, policía jaqinakana p'iqt'iripawa, jupawa aka taypinxa chikanchasirakïna, akiri wakichäwi taypinxa sumwa uñt'arakïna. Akirinakasti kipka droga qullanak apnaqapxixa, ukanaka jan utjañapatakiwampi, aka policía jaqinakaxa irnaqapxaraki. Auto thakiwjitarakana, qutawjitarakana, jawirawjitarakana, helicópterjatasa apnaqapxixa, uka qullanaka jan apnaqatañapatakiwa irnaqapxaraki. Ukakipkarakiwa, akirinakaxa terrorista jaqinaka jan mirantapxañapatakisa, jupanakaxa irnaqapxarakiwa. Walikuswa jupanakaxa lurt'apxarakïna, walikuswa jupanakaxa uruqt'apxarakïna. Jallalla apana sasinsa, uksa chiqanxa satäkarakïnawa. Munata marka masinaka, yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Akiri Lima markana, suma q'uma markachirinaka uma umasipxañapatakixampi, kipka suni patxawjitarakanwa, sumwa umxa wakicht'apxaraki, kipka wañapacharakana, Lima markana uma utjañapataki, kunjamapunis akiri yatiyäwixa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. 4500 metros ukha alto patxankarakiwa Laram qutatxa, Sedapal taypitha uma aptapiñasti qallantxarakiwa Millok uka taypitha, kunjamati Carampoma uka chiqawjansti umawa mistsuraki, ukasti suni patxa chiqankarakiwa Lima markana, ukampisti thaqasirakiwa uma aptapiwsina Lima markaru puriyañataki, ukakikparaki ukawjana uma mistsutanakasti sumpacha uñjañataki, kunjamati jaqinakasti tukusiyañas munxarakiwa. Funciona como una esponja. Ukawjast mä esponjakaspas ukhamarakiw, kunjamati diciembre phaxsit marzo phaxsikamast umaw sayt'ayarakix, ukat mayo phaxsitst wañapachax ukhanst, ukawjan umax utjarakiw, ukhamat jichhax markanakarux ukawjat umax purirakispxax. Ukawja uraqinakasti jallu umawa imaraki, ukhamatha kunapachatix wañapachaxi ukhasti uka chiqanwa umax utjaraki. Ukawjast jallu pachanakan umax phuqsurakix, ukat uka aptapiwsinst kunapachatix jan jallxix uka pachanakan umax utjarakix, ukat yaqhanakatx saraksnaw, ukawjanakast q'añu umanakats sumachtayarakiw. Ukakikparaki Pachamamarusti suma uñjatarakini, ukatsa akiri wakichäwisti, uka chiqana ayllun sarnaqirinakarusti qullqimpisa yanaparikiniwa. Ukhama Fernando Domi jupasti akiri wakichäwinwa p'iqt'araki, jupasti qhanañchanirakiwa, uka chiqana umasti askiw apsuta jan sasa, ukhamasa khuspach uñjataniw sasina, ukakikparaki Lima markarusti suma umaw purinix sasina. Jichhax nanakax yatxatasipkaraktxa, uka uma sayt'añanakawj, phaqchanakawjast, qawqha umanakas sayt'ayaspax ukanak. Jan ukats nanakatakix ukax aski wakisirirakiw, kunjamat ukawjanakast aski khusarakiw, ukatx uka umanak apantaniwsinst Rímac jawiriru sarañapäxarakix. Uma phaqchawjanaka Carampoma, Lima markansti, jaqinakawa q'ala chhaqtayaña munapxaraki, kunjamat ukawjatsti laq'anakas apsupxarakiwa, ukhama uka umanaka chhaqtaysna ukhasti, walja maranakatwa wasithampisa aptaraksnaxa. Munata marka masinaka, ukanakanawa yatiyäwinakaxa jiwasanaka wakichäwi taypitpacha, jichhaxa ñuqanchis wakichäwiru katuqt'apxañäni.